Kolmunni er uppsjávarfiskur af þorskaætt sem hefur hér á landi nær eingöngu verið nýttur í bræðslu. Fyrirtæki Norlandía og Ólafsfirði hefur þó lengi haft áhuga á nýtingu tegundarinnar til manneldis og hefur verið að vinna áhugaverðar tilraunir á því sviði. Já, það byrjaði nú þannig að við okkur skorti hráefni inn í vinnsluna hjá okkur og við sáum það að við getum keypt kolmuna af frystiskipum og fengið henni við erum með dálítið stóra frystigeymslur og fengið hráefni sem við getum svo svona unnið eftir hendinni þegar að við ekki hefðum úr öðru að moða. Þannig byrjaði nú, það nú fyrsta skrefið sko. Síðan svona vindur þetta upp á sig, við þurfum að vélvæðast þess að geta gert þetta og svo að fara að þróa vörun, finna markað. Það nefnilega dálítið mikið atriði að maður geti selt það sem eru eins og raunin framöð, sko. Jú, jú. Þannig að þetta svona helst þannig hendur að við fórum síðan í það að búa til markað með manni Nígeríu, Chief Jumbo, og hann sem sagt tók af okkur allt sem við framleiddum. Og svona hjálpaði þessu út í markaðin niður í Nígeríu. Og við keyptum hérna fyrst til að byrja með 500 tonn sem við vorum með haus og halinn svo sagt er. Þetta var óslægt og það þurfti síðan að fara að finna út hvernig markaður vildi hafa vöruna til þess að samþykja hana. Og það kom svo í ljós að hérna við þurftum að hausan og svo þurftum við náttúrulega að fjarlægja úr honum innmatinn sem sagt og lifrina. Og lifrin nú alltaf svona skæðasti skaðvaldur í bæði saltfiski og skreið og öðru. Og þeir voru búin að finna aðferð til þess þá sem sagt fór varan að ganga út þetta niður frá. Og þeir sem sagt voru fyrstir að herja þarna á Nígeríu markaðin. Já. Og nú hafa fleiri fyrirtæki fyllt í kjölfarið eða ekki? Jú, sem betur fer. Það nú það sem alltaf gerist. Að þetta er nú kvóti okkar Íslendinga í kolmuna 220.000 tonn. Rúm 200.000 tonn og þetta náttúrulega eftir þetta alltaf slægjast að geta gert eitthvað annað en bara að setja þetta í mjöl. Þetta frekar magur fiskur, hentar vel í þurrk þannig laga sig sko. En hann svona þetta þarf að gerast þannig að það þarf að út á sjó, þarf að hausan og sló sjóan. Og svo frysta hann strax því hann mjög viðkvæmur og þolir ekki vel svona að slampast borð í tönkunum að skiphonu sko. Þannig að ef hann unnin vel þá var þetta að gera alveg prýðis vör úr þessu. Og hvernig eru þeir í Nígeríu að nýta þetta? Já sko þeir hafa bæði svona fyrsta sem að mér er svona alltaf sniðugast það var að þá settur það svona þrjá kannski saman sko. Og svo var sett bara teygja utanum og svo var hægt að fara á pöbbin og fá sér einn bjór og þrjá kolmuna sko. Og svo var hann bara þú heldur á þessu sko. Og það ekkert hreistur á honum, þetta mjög þægilegur sko þannig. Og menn bara tók hann og svo var hann bara... Bara bóðar að snakk. Já. Þetta bara fyrir þess að snakk. Mm-hmm. Ekkert að því. Ekkert að því. Beinir eru mjög fín og er ekkert að þælast enn tveri manni. Þannig að þetta er mjög góður, sko, bráðgóður, ég ætla hann ekkert að fara að manna þetta þess að smakka þetta? Bara þetta svona í sjóarfi en ég kannski gera bara eftir. Takk fyrir það. En mér skilst að þið séu að prófa okkur áfram með vinsluna á kolmönunum að því að þið hafa áhuga að sækja inn á aðra markaði. Já. Við erum semst í samstarfi við na, Matís og Eskju og Eskifirði og Síldarvinnsluna á Norðfirði. Fengu við styrk til þess að pröfa að vinna nýja vöru, nýja afurð. Þá semst fórum við að marinera. Þýttum hann upp og lögðum hann í marineringu í ákveðin tíma og erum svona pröfugur svolítið árum með það. Og þurrkuðum hann síðan og svona nýtingamældum og gerðum allt sem gera þurfti til þess að sjá hvort það myndi ganga upp. Og það svona í ferli, við erum búin að senda pröfur út til markaðinni, við erum búin að fá svona fyrstu svör, svo er svona verið að senda aðeins stærri pröfur og menn eru svona að sjá hvernig þetta lítur út tollalega síðan allavega upp á umflutning í þessi lönd. En sem, í því sambandi er rétt að benda á allans, tollar á svona þurrkaðvörun í Kína voru 48-49% sko. Svo gerði hann Össur, hérna utanríkisráðherra þeirra, hann gerði samning við Kínverjana, svona fríverslunarsamning, sem gerði það að verkum að tollar á nánast allan fisk féllu niður í núll.
og það náttúrulega skiptir öllu máli hvort maður ætlar að fara að reyna að presentera vörun í markað sko eða þetta borga 40 eða tæp 50% toll eða engan. Þannig að hann má eiga það sem hann á. Já, þetta, þessar tilraunir ykkar hljóma spennandi, þannig að það aldrei að vita nema að þessi kolmunni, þurka kolmunni frá Ólafsfirði verið kominn til Asíu innan skans. Já, hann kominn þangað sko. Hann kominn þangað, já. En ekkit í neinum gámavísa ennþá. En það byrjaði nú heldur ekki þannig þegar vorum að selja fyrstu pakkana sko til Nígeríu, þetta fór mjög smátt af stað. Þetta fór að stað fyrstu sendinga í fyrstu gámanu var þetta 150 kíló. Og svo þetta 300 kíló og svo þetta svona smá jókst þetta og var að fara alveg upp í 10 tonn í gám af þurrkuðum kolmanna. Það þrjóskan sem að kemur manni áfram í þessum brasa? Já, hún allavega sko spillir ekki fyrir. Ég held að maður þurfa að hafa ákveðna þrjósku sko til þess að halda þetta út. Það hefur kannski ekki allir trú á þessu í upphafi að það væri þetta að gera eitthvað við kolmanna? Þetta nú bara eins og þetta sé hérna amerískum hæskúli hérna. Ha, hvaða amerísk skóla byrla þetta sem kemur hérna fram hjá? Þetta Árni Helgason, verktaki hérna, hann með þetta rúti hérna. En sko, hérna, við náttúrulega fórum að stað eins og segja til þess að búku til atvinnu og svo þetta að koma út til það að þetta náttúrulega orðin svona bara ágjötra atvinnu og nú fleiri fisk, samri þurkar talsvert og langa í Vestmannaeyjum að þurka talsvert, haustak eru með hérna, eitthvað og þannig að það eru fleiri sem bara betur fyrir, markan að stækka en það sem verður náttúrulega rosalega spennandi það að þetta allt í dag er þetta alltaf farin á sama markaði sem í Nígería en ef eitthvað tækjast að koma þessar vöru bara að hágæða próteini, þurkuðu fiskiprótini inn á Asíumarkað þá það bara óbúðslega spennandi, þannig að Já, þrjóskan og voninum að hérna kannski að einhvern afkom ábata af þessu kannski við lókdags. En svo þetta bara svo skemmtilegt verkefni, skemmtileg áskorun, gaman að sjá hvort þetta sé hægt. En nú kannski ekki síst það sko. Ég að fara hérna í næstu viku til Brussel og sjá sýninguna þar. Og þar að fara að hitta meðlands kímerja sem eru búin að fá sína svona. Ég að taka, það svona eins gott að verða ekki þefa mikið upp úr töskunni og ég að fara að pakka inn svona til þess að fara með mér í sína svona og ef ég hitti nú fleiri þarna á staðnum sko. Maður svo góður íslensku bóndi í bæjarferð að taka með sér sína svona og sjá hvort maður á ekki að húka einhvern náa saman. Það hljóma vel. Þakkaði kærlega fyrir spjallið Ásgeir, ég ætla að fá að smakka hérna í lokin. Á ekki bara bíti þetta? Jú, það bara bíti þetta. Sko, þetta ekki slemt. Það má vennist þessu? Ég segi það. Ekki þessu. Bara verður það góð.